A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Za'gengh a'hneiv haic dongh waac aengx duqv nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv. Da'faanh Ziouv caux bun mbuo maaih maengc ziangh jienv, mbuo aengx haih lomh nzoih duqv hoqc hiuv taux ziex nyungc jauv oc. Da'faanh haaix zanc taux ziangh hoc Ziouv dorh mbuo nzuonx, mbuo yaac za'gengh a'hneiv nyei nzuonx mingh caux Ziouv yiem, weic zuqc mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei gong ziangx nzengc aqv, fai setv nzengc aqv. Weic naaiv nor, mv gunv mbuo yiem fai mbuo mingh, mbuo yaac laengz zingh Ziouv. Nyungc-nyungc se benx Ziouv nyei en. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndo waac, mbuo mienh se mv dungx hnamv camv jiex ndaangc, fai mv zuqc hnamv duqv ndongc naaic nyei camv. Mv baac dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo aengx gorngv taux deix ndo waac mbuo nyei jaangh nyei jauv oc. Mbuo oix zoux bun mbuo nyei jaangh henv, hnangv jiex daaih mbuo jiez gorn gorngv nor, mbuo nyei sin zaangc henv se yiem mbuo nyei jaangh jiez gorn ndaangc. Se gorngv jaangh mv henv, jaangh mun fai taatv fai mbiaatc, maaih naanx maaih ziex nyungc nyei nor, ziouc zoux bun mbuo sin zaangc mv benx yiem. Se gorngv mbuo bun mbuo nyei jaangh henv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo zuqc simv dongh waac haih hoic zuqc jaangh nyei ga'naaiv. Ga'naaiv nyanc naaic dongh waac oix zuqc nyanc hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor se haih hlo fai maaih maengc nyei ga'naaiv, lai-maeng lai-miev, dongh waac mbuo mv mingh zorpc haaix nyungc nyei jauv. Se gorngv mbuo mingh nyanc ndo waac janx zoux ziangx nyei ga'naaiv, mbuo zungv hiuv gorngv naaic benx haaix nyungc. Mv gunv haaix nyungc ga'naaiv yaac zeiz, ninh mbuo gorngv naaiv dungz orv zoux daaih, mv baac mbuo mangc zungv mv buatc benx dungz orv. Maaih deix gorngv naaiv jai nyei orv, naaiv mbiauz nyei orv, mv baac mbuo mv buatc gorngv za'gengh benx mbiauz fai benx jai nyei orv. Mv gunv mbuo hopv nyei nyorx, mbuo nyanc nyei ga'naaiv, ninh mbuo gorngv naaiv longc miev zoux, longc ndie zoux, longc ndo waac mbuo nyei lai-maeng zoux daaih, mv baac maaih deix zoux benx mbuonv, maaih deix zoux muonc nzengc, aengx daaih daaih zoux nqaai nzengc, maaih deix ciouv benx torng, benx nyorx, benx zuoqv nzengc daaih. Mbuo mangc mv buatc gorngv ninh se ziangh daaih hnangv haaix nor. Weic naaiv nor, mbuo ganh oix zuqc ginv. Mbuo maaih dongh wuov mangc duqv hiuv gorngv naaiv mbiauz za'gengh mbiauz. Mbuo mangc duqv buatc gorngv naaiv jai nyei orv, naaiv za'gengh jai nyei orv. Dungz orv mbuo yaac mangc duqv zien gorngv naaiv za'gengh dungz orv, mv zeiz mingh nyanc wuov zoux ziangx daaih nyei. Mbuo simv ndo waac dongh deix ga'naaiv nqaai fai leiz-hnaangx ziangx, zoux daaih dapv jienv mbuoqc, mbuo ziex hnyangx yaac nyanc duqv nyei wuov nyungc wuov naaic, nyanc liuz haih hoic zuqc mbuo oc. Weic naaiv nor mbuo ganh simv jienv oc, weic goux jienv mbuo ganh. Mv zeiz gorngv nyanc mv duqv lorqc, mv baac nyanc zoqc deix, lauh lauh nyanc nzunc se gauh yaauc jiex. Mbuo yiem mbuo ganh nyei dorngx, yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei laangz, mbuo maaih lai-maeng lai-miev nyanc, mbuo maaih mbuo ganh zuangx daaih nyei biouv, mbuo ganh mangc duqv buatc gorngv naaiv za'gengh zien yiem ndau cuotv daaih nyei ga'naaiv, naaiv gauh yungz mbuo oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic nor ih zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. sienx kouv yie, yie nyei Die yie biux maaih, yiem yie dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih yie, jungx mbuo meih mbuo mingh aqv. Yie yaac mingh liuz leiz dorngx, bun meih mbuo yiem yie mingh liuz leiz jienv dorngx, bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv hmuangx hnyouv jauv, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die yie biux maaih, yiem yie dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih yie, jungx mbuo meih mbuo mingh aqv. Yie yaac mingh liuz leiz dorngx, bun meih mbuo yiem yie mingh liuz leiz jienv dorngx, bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv hmuangx hnyouv jauv, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die yie biux maaih, yiem yie dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih yie, jungx mbuo meih mbuo mingh aqv. Yie yaac mingh liuz leiz dorngx, bun meih mbuo yiem yie mingh liuz leiz jienv dorngx, bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo mv dungx hnamv camv jiex ndaangc fai mv zuqc hnamv camv. Hnangv haaix nor mbuo cingx daaih mv zuqc hnamv camv? Se gorngv hnamv camv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo mienh naaic maaih deix mbuo hnamv camv mv baac mbuo mv dorh daaih caeqv aqv, mv dorh daaih bun nqoi. Yietc zungv mbuo zorqv daaih ndui jienv lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei. Beiv hnangv mbuo mingh gaeqv lai oc, la'nyauv-juotv yaac maaih, nqimh-zueiz yaac maaih, mbouh-dueiv yaac maaih, ndau wuov dopc-lai yaac maaih, sopc yaac maaih, faan mbouh nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc, taux doz jienv ndau. Mbuo yietv mangc hnangv mbuo haih gorngv mun aqv, weic zuqc ninh zorpc jiex ndaangc. Hnangv naaic mbuo mv oix hnamv camv fai mbuo mv oix laaix naaiv deix jauv guangc ziangh hoc hnamv camv nor, mbuo zuqc zorqv mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv dorh caeqv cuotv daaih oc. Zorqv cuotv daaih liuz caeqv daaih zueih yietv zueih nyeic nyei mbaih. Maaih deix se gorngv beiv hnangv diex norm leiz-baaix, yie zuqc mingh ndiev mungv, mingh ndau waac lorz deix ga'naaiv. Liuz yie yaac zuqc mingh waac cing-jaa yinh, mbuo mienh gorngv mingh nyanc cing-jaa hnaangx fai hopv cing-jaa diuv, fai yaac oix maaih kaeqv mienh daaih nyei biauv. Dangh fu'jueiv yaac koi horqc dorngh aqv, oix zuqc mingh zoux dangh fu'jueiv horqc dorngh nyei jauv sung mingh. Yietc nyungc ziex nyungc mbuo ziouc haiz liemh zeih nqorngv mun nzengc, haiz hnyouv forqv forqv nyei, haiz hnyuoqc hnyuoqc nyei. Za'gengh haiz mv benx yiem nyei aqv. Haaix jangx mbuo nyauv gormx fiungc aqv. Mv baac norm hoc mbuo zungv mv gaengh zoux haaix nyungc, mbuo kungx hiuv duqv gorngv dieh norm leiz-baaix mbuo oix zuqc zoux nyei jauv hnangv. Weic naaiv nor mbuo zuqc daaih daaih mbaih. Yie hnamv daaih yie gorngv camv nzunc aqv, mbuo jangx duqv nyei mienh yaac jangx duqv aqv, hoqc zoux duqv aqv. Hnangv haaix nor mbaih? Yie daaih daaih mbaih. Yie mingh mungv naaic yie ganh sic jeiv nyei jauv. Yie mingh mungv yie mingh zoux haaix nyungc, yie mingh lorz haaix nyungc ga'naaiv, yie jangx jienv haih fiev, fiev cuotv daaih. Liuz aeqv, se gorngv ndau waac ninh mbuo cing-jaa hnangv norm hnoi mbenc, yiem go fai fatv, yie mbuo zuqc mingh bueix fai mingh nzuonx, haaix dauh caux haaix dauh mingh. Liuz fu'jueiv nyei horqc dorngh, hnangv hnoi mingh yaac duqv fai yiem leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix hmz fai leiz-baaix uv naaic, hnangv hnoi mingh yaac duqv fai oix zuqc yiem naaiv buo hnoi gu'nyuoz zoux taux ziangx fai, fai oix zuqc dongh mv norm hnoi daauh aanx mingh zoux, yiem nduoh norm fai hietc norm mingh taux 12 norm fai, fai njiec aanx, i norm mingh taux biaa norm fai. Mbuo hiuv taux deix jauv mbuo zuqc daaih daaih mbaih, zoux haaix nyungc ndaangc liuz aengx zoux haaix nyungc. Se gorngv horqc dorngh daaih yiem mingh hei wuov diuh jauv, dongh mv ndorm da'faanh ziangh hoc doix, yie mingh liuz horqc dorngh zoux ziangx fu'jueiv nyei jauv liuz aengx baeng zaqc mingh ndiev hei fai? Fai cing-jaa nyei hnoi dongh haaix norm hnoi mingh haaix diuh jauv, mbuo hnangv haaix nor mbaih daaih bun ninh mingh yietc diuh jauv duqv i nyungc fai buo nyungc gong. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo funx ziangx taux ziangh hoc mbuo zuqc ei jienv hnangv nor. Za'gengh zien mv zeiz taux ziangh hoc. Jaa-ndaangc oix taux ziangh hoc mbuo zungv liuc leiz ziangx aqv. Taux ziangh hoc mbuo ziouc ei jienv naaic zoux aqv. Mv zeiz gorngv janx-fin-saeng oc, ndau wuov heuc fu'jueiv gorngv mbuo ih hnoi 10 norm zuqc dorh jienv domh mienh daaih taux horqc dorngh, 10 norm huv jangx mbenc, zoux mv hingh, gaanv hingh sic oc. Da'faanh hnangv nor gorngv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc gong oix zuqc zoux. Lungh ndorm jiez sin yie zuqc uix jai uix dungz, yie zuqc zouv lai-hnaangx nyei fai, fai yie zuqc aengx gaeqv lai daaih opv fai zouv torng fai, fai yie jiez sin daaih mbenc ziangx zorqv haaix nyungc ga'naaiv dapv nzoih mbuoqc, taux ziangh hoc yie ziouc cuotv jauv. Yie zuqc longc ziangh hoc mbu'ziex norm mingh duqv taux horqc dorngh. Mbuo ziouc nziouv funx liuz aengx funx ziangh hoc naaic aengx bun ninh mbungh jienv diqv dien, aav dangh bun zuqc ndaamv-jauv maaih haaix nyungc la'nyauv, fai lungh duih mbiungc, fai mbuo ga'sie mun, fai maaih haaix nyungc dongh wuov haih zorv zuqc mbuo nyei ziangh hoc, jaax nziouv zoux, mbaih ziangx, haih fiev nyei fiev cuotv, mv haih fiev nyei mbuo jangx liuz zoux aqv. Naaiv haih zoux bun mbuo mv zuqc laaix mbuo zuqc zoux nyei gong, dorh daaih hnamv hoic mbuo ganh. Liuz se gorngv yie zuqc zoux nyei gong, yie hiuv duqv gorngv njang hnoi oix zuqc zoux ziangx mbu'ziex mbu'ziex norm. Mv dungx zuov njang hnoi. Ih hnoi haih zoux duqv taux nyei mbuo gunv zoux aqv. Weic zuqc aav dangh buangh zuqc njang hnoi aengx maaih ganh nyungc daaih taux daaih aengx zorqv jienv mbuo nyei ziangh hoc fai caangv zuqc mbuo nyei ziangh hoc mingh. Naaiv yaac haih zoux bun mbuo zoux nyei jauv zoux mv ziangx. Weic naaiv nor mbuo mv dungx kungx hnamv gorngv zuov njang hnoi ndaangc mv benx haaix nyungc. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, ziouc haih zorqv mbuo nyei ziangh hoc naaic aengx baeng daaih bun ninh aengx gauh lauh, aengx gauh dueiv gauh ndaauv deix, fai aengx gauh ngaih diqv dien mi'aqv. Haaix nyungc mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo gaanv dongz buoz zoux aqv. Mbuo yietv buatc liuz, mbuo zoux ziangx nzengc mbuo ziouc mangc, o, yie zoux naaiv ziangx, yie zoux wuov ziangx. Ih ndorm yie duqv i buo nyungc gong setv nzengc aqv, yie ziouc a'hneiv haic aqv. Weic zuqc mbuo haih zoux, jaa-ndaangc zoux, maaih gong mv dungx ngaih, maaih haaix nyungc ih hnoi zoux duqv, zoux, njang ndorm zoux duqv njang ndorm zoux. Mv zeiz nyungc-nyungc zuov jienv, aav dangh bun ninh taux ziangh hoc ndaangc, Aav dangh zuov jienv haaix nyungc ga'naaiv ndaangc. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor za'gengh aav dangh naaic camv-camv zuqc-zuqc, ziang naaic liouh jienv zoux yietc ndui, bun meih zoux yietc njiec zoux naaic meih gengh kouv haic nyei aqv. Hnangv naaic nor mbuo jiex nziouv zoux oc. Mbuo yaac mv dungx gamh nziex mbuo haih zoux dorngc haaix nyungc. Haaix nyungc dongh wuov haih tengx mbuo zoux duqv nyei mbuo gunv zoux aqv. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh haih fong deix, siepv deix. Haaix nyungc yaac baac, mbuo zorqv ziangh hoc naaic jiex nziouv zoux nor, mbuo corc haih maaih ziangh hoc aav dangh buangh zuqc zoux dorngc, zoux mv gaengh duqv nor mbuo aengx maaih ziangh hoc aengx zoux nzunc maiv nyungc wuov. Mbuo yaac haih ginv ndau waac dorngx dongh waac haih dorh duqv mbuo dongh buoz siepv nyei hnangv deix nor, longc haaix nyungc za'eix zoux liuz aeqv, zoux bun mbuo nyei gong naaic za'gengh haih zoux duqv sunx nyei mingh, zoux daaih bun ninh haih mingh duqv tong, zoux duqv mingh deix wuov nyungc wuov orqc. Liuz aeqv, zoux nyungc-nyungc mbaih jienv tapc deix nyei zoux jienv mingh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, aav dangh, aav dangh. Se gorngv maaih aav dangh ndaangc, njang hnoi ndaangc, hitv deix ndaangc, manc-manc ndaangc. Nyungc baav manc-manc duqv nyei, nyungc baav zuov dangh ndaangc duqv nyei. Mv baac aengx maaih nyungc baav donx mv duqv, manc-manc mv duqv, zuov mv duqv aqv, zoux ndaangc aqv. Meih ganh seix hnamv mangc gaax oc, ndau waac mbuo zouv yietc donx lai-hnaangx naaic meih longc ziangh hoc ndongc haaix lauh? Meih funx jiez gorngv yie zouv deix jiex baeqv lai torng hnangv siepv nyei lorqc. Mv baac meih mv jangx taux gorngv ih zanc lai mv gaengh yiem mbuo nyei buoz, mv gaengh yiem mbuo nyei dorngx, meih zuqc cuotv mingh gaeqv. Meih dorh haaix nyungc mingh gaeqv? Meih dorh mbuoqc, meih dorh jiuc, meih dorh ndaan, meih nyiex jui. Gaeqv daaih taux daaih meih aengx ginv fai? Fai daaih yiem ndeic nyei, yiem lomc nyei ziangh hoc meih nietv lunx nyei nzuonx taux biauv sorngv-sorngv dangh ziouc zouv aqv fai? Caeng kungx nyei fai? Meih hnangv haaix nor zouv funx ziangx mbu'ziex norm mbuo nyanc hnaangx? Naaiv mbuo funx liuz mbuo ziouc zoux nyei jauv oc. Mbuo mv zeiz gorngv siepv ndongc mbuo hnamv wuov, hnangv haaix ninh lauh nyei. Longc yietc norm maengx taux i norm ziangh hoc, se gorngv zoux za'gengh zoux lai-kuv nyei maaih mienh fai hietv hnyouv deix nor, i norm lorz buo norm ziangh hoc mbuo zungv oix zuqc longc. Mbuo mv zeiz liemh zeih caeqv daaih hnangv ziouc duqv daaih, mv zeiz oc. Hnangv naaic nor mbuo ginv dorngx ginv ziangh hoc horpc zoux dongh waac haih tengx bun mbuo siepv nyei jauv. Se gorngv jiex ndorm yie oix zouv, mv baac ih muonz yie ginv ndaangc fai? Yie ginv liuz nzaaux ziangx louc jienv lorz ga'naaiv gomv jienv fai? Fai ginv ziangx lorz norm njunc jienv dapv jiex, njien ndorm jiez sin daaih mbuo zorqv cuotv daaih, yietc zanc jiex mbuo ziouc zouv aqv fai? Bun ninh gauh siepv deix. Nyungc baav mbuo zuqc longc ziangh hoc lauh, mbuo zuqc pai, oix zuqc piqv, oix zuqc paaix, oix zuqc hnaqv. Naaiv nor longc ziangh hoc lauh cingx daaih haih duqv njiec caeng, haih zouv benx lai. Hnangv naaic mbuo ginv haaix diuc za'eix haih zoux bun mbuo siepv. Maaih deix njien ndorm nyei lai mv baac ih muonz mbuo ginv ziangx, mbuo pai ziangx, nyungc-nyungc mbenc ziangx siou jienv, njien ndorm mbuo gengh mangc jienv zouv hnangv fai? Orqc, weic haih zoux bun mbuo zoux gong siepv nyei wuov nyungc wuov. Liuz mbuo mv oix laaix ziex nyungc jauv nyauv bun mbuo hnamv deix jauv camv nor, mbuo aengx zorqv ziangh hoc daaih weic mbuo ganh, mbuo aengx haih hoqc ziex nyungc dongh waac tengx bun mbuo aengx gauh haih, gauh mbiaangc, yaac za'gengh gauh liouc ih zanc. Gunv mbuo hoqc waac nyei jauv, mbuo hoqc doqc sou nyei jauv. Doqc sou naaiv se mv zeiz mingh horqc dorngx doqc oc. Yiem biauv mangc sou. Mbuo haih doqc sou nyei mienh, mbuo doqc sou, mangc wuov baaux nzung sou, mangc Ging-Sou, mangc porv mengh Ging-Sou nyei sou, fai doqc ninh mbuo nyei gouv, doqc ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei sou cuotv daaih, weic zoux bun mbuo hnamv nyei jauv aengx hnamv mingh duqv gauh go. Fai mbuo hoqc taux cuotv qaqv nyei jauv. O, ih jaax hnoi mienh cuotv qaqv haic, haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv cuotv qaqv tengx bun mbuo henv, zoux bun mbuo mv gox siepv. Cuotv qaqv se mv zeiz a'mangc nyei jauv, yaac mv zeiz kuh jatv nyei jauv, mv baac benx yietc nyungc ndongc waac kuv ndie-sai se benx cuotv qaqv nyei jauv. Mbuo zuqc hoqc zoux, hoqc linc, hoqc ziex nyungc weic bun mbuo hiuv. Hnangv naaiv nor, ih jaax hnoi mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv. Gu'nyuoz naaic ninh mbuo maaih njaaux ziex nyungc, meih oix muangx haaix nyungc nor meih lorz haaix nyungc ninh ziouc cuotv wuov nyungc daaih. Wuov nyungc cuotv daaih meih haih zuotc jienv zoux duqv. Hnangv naaic nor, mbuo haaix zanc mbuo haiz mbuo ganh kouv nor, Mbuo hengx jeiv camv deix nyei mienh, nzunc baav mbuo za'gengh haiz zengv kouv nyei. Hnangv naaic lungh hnoi zanc meih lorz ziangh hoc hitv dangh kuonx, njipv dangh m'zing, mv dungx za'gengh bueix fai corng diqv dien buoz-zaux, fai nzaaux liuz sin bun mbuo sin heng deix, kuh yiem deix. Hnangv haaix nor zoux bun mbuo mv kouv jiex ndaangc? Mbuo nyei hnyouv naaic oix zuqc mv dingh liouh nyei hnamv jienv mingh, lorz jienv za'eix mingh, bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei buoz-zaux, mbuo nyei sin zaangc haih ei dongh wuov mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv gan jienv naaic mingh. Mbuo ziouc zoux haaix nyungc mbuo mv haih guangc ziangh hoc. Mbuo mv zeiz souv jienv nor hnamv cuotv oix zoux haaix nyungc yaac mv hiuv, guinh mingh guinh daaih. Mbuo nyei hnyouv za'nziouv hnamv ziangx, jaa-ndaangc funx ziangx mi'aqv, yie oix zoux naaiv, zoux baac naaiv yie oix zoux wuov, zoux baac wuov yie aengx zoux wuov nyungc. Mbuo hnyouv nor mbaih ziangx nor, mbuo nyei ziangh hoc naaic za'gengh haiz jaaix haic. Haaix dauh daaih fai mbuo oix zuqc mingh fai dongh mbuo huaang nyei ziangh hoc naaic yietc buon yaac za'gengh haiz jaaix, za'gengh haiz lauh. Maaih deix mbuo oix gaanv jienv nyanc baac hnaangx, siou baac hnaangx dieh, yie oix zuqc gaanv jienv mingh yienc lui-houx, gaanv jienv mingh zoux ziangx nyei, yie zuqc gaanv cuotv jauv. Maaih dauh mienh daaih caux meih gorngv waac nor, meih daaih haiz maiv maaih hnyouv gorngv aqv. Weic zuqc aav dangh ninh souv jienv naaic gorngv zuqc waac, meih nyei ziangh hoc guangc mi'aqv. Ndaamv-buon fai yietc buon fai i buon. Ziouv bun nyei ziangh hoc za'gengh jaaix. Hnangv yie haaix zanc gorngv nor, mbuo mienh gox mienh za'gengh haiz ziangh hoc siepv, ziangh hoc jaaix, zoux haaix nyungc zuqc caangv jienv zoux. Caangv mbuo haiz caangv caangv hingh nyei, ziex nzunc mbuo ganh haiz mbuo zoux mv hingh. Haih benx duqv naaiv daaih bun mbuo yietc laanh mienh naaiv haih bun nqoi daaih zoux duqv ziex laanh mienh. Weic yietc dauh zoux yietc nyungc gong nor, aav dangh mbuo nyei gong gauh duqv camv wuov nyungc wuov. Liuz, mbuo ganh nzunc baav mbuo hiuv duqv nyei fai, mbuo nyei dorngx dauh, mbuo nyei biauv, ba'laqc forqv jiex ndaangc, ga'naaiv ndui gau jiex ndaangc mingh nor, mbuo haiz kouv, mbuo haiz hnyouv haiz mv duqv sung, se mv zeiz weic haaix diuc kouv, weic mbuo mv duqv fioux dorngx. Hnangv naaic nor mbuo hoqc fioux dorngx, siou ga'naaiv sung deix, haaix nyungc ga'naaiv horpc zuqc yiem haaix, nzaux daaih bun ninh juangc jienv doic yiem. Mv dungx la'guaih zorqv waac ndie-laengc mingh zorpc ndie-nyanc, fai ndie-nzaatv mingh zorpc zuqc ndie-hopv hnangv nor nor, nzunc baav mbuo huaang mbuo haih zorqv hopv dorngc nyei oc. Mv gunv mbuo haiz haaix nyungc waac taux mbuo nyei normh yaac sueih binc aqv. Mbuo gorngv sueih wuov joux waac naaic se bungx guangc yaac binc, mbuo mv dorh daaih hnamv, mv dorh daaih corng, guangc ziangh hoc. Mbuo caux mienh camv yiem nyei ziangh hoc mbuo yaac gengh zoux bun mienh njien-youh, zoux bun mienh a'hneiv, zoux bun mienh haiz hnyouv njien-youh, caux mbuo yiem haaix zanc yaac haih oix jatv jienv, haaix zanc yaac haih oix njiec jienv. Mv zeiz gorngv caux mbuo yiem naaic muangx mbuo gorngv gau mbuo nyei baengc naaic haaix jangx ninh mbuo ganh yaac butv jienv baengc yiem, gorngv gau mbuo nyei baengc haaix jangx jiex ninh mbuo nzengc mi'aqv nor. Hnangv nor naaiv yaac hoic zuqc mienh oc. Liuz hnamv camv nyei mienh aah, mbuo ganh oix zuqc haih dingc ziangh hoc bun mbuo ganh. Mbuo zuqc funx ziangx gorngv, ih hnoi 10 norm yie zuqc zoux nyungc zoux taux ziangx. Naaiv mbuo ganh dingc ziangh hoc bun mbuo ganh, mv zeiz gorngv sueih jienv zoux, sueih binh sueih nyatv, jiez sin daaih m'zing nqoi hnangv gorngv nzox lui-houx aqv. Horv lui-houx dapv jienv mbuo nzox lui-houx nyei ga'naaiv nzuonx naaiv mingh aqv. Zoux nyungc yaac mv hiuv. Hitv deix lungh maanz yaac zoux mv ziangx. Naaiv mbuo mv dingc ziangh hoc bun mbuo ganh, zoux bun mbuo longc ziangh hoc yaac laanh laanh zanc zanc nyei longc. Zoux gong yaac buatc zoux mv nqoi, haaix zanc zoux buatc daaih dongh wuov deix gong, yaac mv buatc zoux cuotv haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo haiz mienh gorngv taux haaix nyungc yaac baac, dongh longx nyei nor, mbuo yaac a'hneiv. Dongh mv benx nyei nor, mbuo ganh yaac zuqc hiuv duqv gorngv mv zeiz mbuo nyei sic. Nyungc-nyungc waac mienh gorngv daaih bun taux mbuo, mbuo ganh oix zuqc hnamv taux i bung. Mv maaih haaix nyungc yietc bung hnangv. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih i bung nyei, maaih longx maaih ciouv. Hnangv naaic nor, mbuo guai taux mv deix jauv oc. Nzunc baav mbuo caux kaaix mienh gorngv waac nyei ziangh hoc, mbuo ganh oix zuqc hiuv. Mv gunv mienh gorngv haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mv gaengh buatc jiex, mbuo mv gaengh hiuv jiex, mbuo ganh oix zuqc haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc zuqc gorngv, haaix nyungc mv horpc zuqc gorngv. Muangx mienh se mv benx haaix nyungc, mv baac yiem mbuo hnamv nyei jauv aengx caux mbuo gorngv cuotv nyei jauv. Liuz se gorngv mbuo mv oix laaix mbuo zoux nyei jauv hoic zuqc mbuo ganh zuqc nyeiv nor, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx nyeiv nyei jauv horpc zuqc zoux fai mv horpc zuqc zoux. Se gorngv zoux daaih hnangv jangx mv hiuv duqv leiz yaac mv hiuv duqv nyeiv nor, naaiv yaac bun mbuo nyei sin-hlen nyei mienh aqc duqv diev yaac aqc duqv yiem. Mbuo caux mienh gorngv waac nyei ziangh hoc, mbuo ginv longx nyei bung ndau gorngv hnangv. Gorngv kuv waac mbuo mv la'guaih nzauc mienh gorngv, yaac mv la'guaih gorngv henh mbienx, fai zorqv mv benx nyei waac gorngv. Mienh zungv hnamv duqv taux ndongc naaic camv, mbuo ganh gorngv nzengc. Gorngv yaac gorngv duqv hnangv hngongx gau, gorngv daaih bun muangx nyei mienh mv oix hnamv yaac oix zuqc hnamv. Hnangv naaic nor mbuo zoux mienh se longx-longx zoux. Nzunc baav mbuo hnamv camv se laaix haaix diuc, laaix mbuo ganh zoux nyei sic, fai laaix mbuo ganh gorngv nyei waac, fai laaix mbuo ganh yiem nyei dorngx dauh hoic zuqc mbuo, fai yiem mbuo jienh oix hiuv mienh nyei jauv, oix muangx mienh nyei jauv-louc, yaac oix gorngv mbuo nyei jauv-louc. Naaiv mv maaih yietc nyungc tengx duqv zuqc mbuo. Ninh kungx benx ndau waac zoux daaih hoic mbuo. Mbuo hnamv jienv oix benx yietc dauh kuv mienh, zoux yietc dauh kuv doic, mv baac gengh zien naaic, tengx mv zuqc haaix dauh. Zoux bun sic jaa zoux jaa nyauv, jaa zoux jaa hlo jienv mingh. Tov Ziouv tengx bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo hiuv duqv horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor zoux. Caux mienh se oix zuqc hnangv haaix nor caux. Tov Ziouv ganh tengx jienv yaac dorh jienv meih mbuo yietc zungv. Tov Ziouv nyei baengh orn nzie jienv mbuo, bun mbuo yiem Ziouv nyei en, yiem Ziouv nyei zien leiz, mbuo mv hnamv camv, maiv dorh baamh gen nyei la'fapc zaa daaih daaih torngv zuqc mbuo hnamv nyei jauv, laanh jienv mbuo mv haih hnamv taux Ziouv nyei zien leiz. Mv gunv meih hnamv haaix nyungc zoux haaix nyungc yaac zeiz, mbuo zuqc hnamv taux Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Baamh mienh fai mienh camv hnangv nor gorngv, hnangv naaic Ziouv hnangv haaix nor gorngv. Mbuo zanc-zanc fai nzunc-nzunc, dongh mbuo haiz nyei, mbuo hiuv nyei, mbuo ganh oix zuqc dorh daaih naaic, mbuo ganh oix zuqc dorh daaih hnamv mangc gaax zeiz nyei fai. Lungh ndiev mienh, yietc zungv mienh, mienh camv hnangv nor gorngv. Mv baac Ziouv ni, Ziouv hnangv haaix nor gorngv? Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz aengx maaih gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.